Jutno ketal video malu juga tasya dinikahi ang pasuk pajak tajuk bagano norok nukmang kana sak tajuk kubangna betai norok bo hai nei video mo location nungkha lembuk sarawo norok bo pai chai nei video besek thok kaham norok kosok rok kungphano kwrwi kaham chara rok bo pai tlang thangmani norok oro tajuk chara rok nadi norok besek kaham tajuk kothok jaat oroni norok bo waisa chai nei video ang khe pai chai naikha norok bo pai chai nei video kwbangma ta tajuk oroni hamsung nai tini video chujak tongkha like share comment subscribe haidi hambai jotono han video paphilai naina bagwi।